Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel aku, Iro Lismawati. Channel yang berhubungan dengan semua kesehatan, yang membahas tentang obat-obatan. Di video kali ini aku akan berbagi dengan kalian semua tentang obat apa sih yang bisa menyembuhkan batuk pilek yang disertai demam. Kan sering kan kita kalau batuk pilek terus badan terasa panas, kepala pusing, mata berair. Nah, aku akan bagikan kepada kalian semua apa sih obat yang bagus dan ampuh untuk mengatasi keluhan-keluhan tersebut. Sebelum aku lanjut ke videonya, jangan lupa subscribe dulu channel aku, Iro Lismawati, like, komen, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Nah, obatnya adalah Hufagrip Forte. Nah, teman-teman semua, Hufagrip Forte ini kandungan atau isi yang ada di dalam Hufagrip Forte ini adalah paracetamol 500 mg, ephedrine HCl 5 mg, CTM 2 mg, dan guaifenesin 50 mg. Nah, untuk apa sih obat ini? Nah, obat ini untuk yang mengalami keluhan seperti misalnya batuk, pilek, itu hidung meler, terus yang disertai demam dan sakit kepala. Nah, kalian bisa banget minum obat ini agar menyembuhkan keluhan-keluhan kalian tersebut. Nah, teman-teman semua, ini bisa kan kalau kita batuk pilek tuh sering badan terasa panas ya. Nah, ini bisa meringankan gejala-gejala itu. Nah, Hufagrip Forte ini bisa kalian minum 3 kali sehari, 1 tablet untuk dewasa dan setengah tablet untuk anak-anak. Ini aku sudah pernah coba untuk minum obat ini. Saat itu aku batuk pilek, bersin-bersin, kepala pusing, badan panas. Nah, aku minum 1, alhamdulillah langsung sembuh ya. Nah, untuk kontraindikasi sendiri dari obat ini adalah untuk pasien pada diabetes mellitus, sebaliknya harus menurut petunjuk dokter ya, karena kontraindikasinya seperti itu. Nah, untuk pasien yang fungsi hati dan ginjal juga, karena di sini ada paracetamol ya, untuk pasien fungsi hati juga itu sebaiknya tidak diberikan paracetamol, tapi harus dikonsulkan dulu dengan dokter atau petugas kesehatan. Nah, untuk kalian yang tidak mempunyai gejala penyakit-penyakit tersebut, bisa kalian konsumsi ini untuk mengatasi batuk pilek, bersin-bersin, hidung tersumbat yang disertai dengan sakit kepala dan demam. Kalian bisa minum obat ini, langsung sembuh, langsung mampet kalau aku ya. Langsung alhamdulillah kepala pusing. Kita kan kalau batuk pilek itu sering mata berair, kepala pusing. Nah, kalian bisa atasi dengan minum Hufagrip Forte ini. Nah, Hufagrip Forte ini banyak terdapat di apotek. Kalian bisa beli sendiri, harganya sekitar Rp6.000 per kepingnya. Nah, kalau memang setelah kalian minum obat ini, misalnya gejala dari batuk pilek, bersin-bersin, kepala pusing, atau demam memang tidak sembuh, berarti kalian harus segera ke dokter atau petugas kesehatan. Nah, teman-teman semua, semoga dengan obat Hufagrip Forte ini kalian cocok ya untuk mengatasi bersin-bersin, kepala pusing, batuk pilek yang disertai demam. Karena aku sendiri sudah mencobanya dan aku alhamdulillah cocok dengan obat ini. Dan semoga obat ini bisa membuat manfaat kebaikan buat kita semua. Dan inilah rekomendasi dari aku tentang Hufagrip Forte, obat yang bisa menyembuhkan batuk pilek, bersin-bersin, hidung sembab yang disertai dengan demam dan sakit kepala. Dan terima kasih telah menyaksikan video aku sampai dengan selesai. Sampai jumpa di video aku dan selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan share ke video ini ke semua sosial yang kalian miliki. Teman-teman semua, sampai jumpa di video aku yang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.